O le $500 lea Tauau e momoli atu ai lou lafukoga. Ou te musu e faasili se vaega, leaga o le mea pito sili lea na finagalo i ai Iesu, o le alofa e fai ma fua taualuga o mea uma. O la matou tatalo i le taeao lenei Tauau, alofagia e le Atua. Maua le tofa i le Afioga i le sui usufono, aua le nuu ma le itumalo. Maua le tofa Leaupepe ma le paia o lo outou aiga. O lau lauga Tauau o le lauga e tiu ai Satuala. Maua lau faautaga ma ia maua lou malosi. Faatumu e le Atua mea ua outou faagaogao, aua lo outou manatu le itumalo, le Afioga i le Tapunuu le Tagaloa Matua. Tumau fealofani o le tatou aiga, ua uma sa matou tala manuia le taeao. Alu le isi ave se faamalu i Tauau. E le silafia le mavaega nai le tuapā i Yerusalema. Kamata i gātai Tua na fai mai ai Ionatana iā Tavita tauga atu. A fana atu le ū ae tu i ou tua, atu. O la e ita lou tamana. A fana atu le ū ae tu i ou luma, foi. O la e fiafia lou tamana. Uli o lau matau taeao lenei ma le aso lenei, o le fana mo Ua e le iloa, tu i ou luma po o tu i tua le Lea ua e fana mo Ia ona faapea lea o le tala atu o mea lea afio atu le afio o Satuala ua fona atu pea pe le o tulai atu o le Afai e te fana mo inu mo le taimi faapea la mo inu foi mo mea malu ma mea Tauau. Faaifo lau lauga 500 lea. Leaga e te le iloa le mavaega foi lea a Aperahamo ia Isamaeli. E fai oe ma asini ai vao. Fa ma lo latou lua ma upu ia Tasuo. Ae ee mai le Afioga i le Minisita, Pule, Afioga ia Laupe Faletoa, aemaise foi le Afioga ia Tupo, Sapo o lea o le a e sauni aua le lua va, ai mai solo ma ua. Ai, a le tapuaiga a le itumalo o le Vaimauga, faamamalu le faiga mai. Ae ee mai le Afioga ia Laupe. Lele malie lau ti'a aua le lua faafofoga ma taumau le mau mai faaaloalo. Tapuaiga ia Fuata ma Gafa ia faapea foi ia ia Gagaifomauga, ia Vaimauga. O Saleaula lea o le a talanoa i le taimi lenei. Ae faapena leaga o lea ua faitau atu 80 o Lavea lea e tulai mai i le uso lea. Ae faafetai mo lau tapuaiga. Matou faatalofa atu i lenei taeao fou ma le agaga e tumu faaaloalo. Faautaga Saleaula, le ao tusitusi o le Vaega Faaupufai. Matou faatalofa aloaia atu i le afio mai o lau Afioga i le Minisita, lau Afioga i le Gafatasi, lau Afioga Fuimaono, lau Afioga i le Laauli a le Malietoa, ia po o lau Afioga i le Lupematasila o Lagae, ae o le fua taualuga e lelei ona ou tau atu, o le tama lea e na ona tiu ia Samoa, a o le atalia o le lavea. Ia, afifio mai ma tala mai aao. Ia faatalofa o le malae nei, mai fatufatu matua e tua i ai, ia aua foi i lalo gafuafua faapea foi i le itu Tapuisa Pau, le afio foi o aiga ia e tainane Talamaau ma le upolu iloga o Samoa. Faafetai i le Atua o lea ua tatou lausifai. O le tau pogipogi o emoemo ma fagaee le tau saili se malama, e le i saili gofie lena itu o le tatou malu. Ma tau saili aua le upega afa ina ia maua le filiga a maua, ona saili lea ia Tumua ma Pule aua e atoa ai le faletele o Samoa. Na saili le sasaga na maua ona asamo i ai solofuti ma moe. Peitai ane, o le usoga a latou na latou filifili ina ia maua se tasi, ona fau lea o le fatuga. Talofa e, o le aso ua matou maua le tala, Tala ua fatuga le faletele o Samoa, le sa matua i ai le tuu i le Afioga i le Tagaloa Matua. O Tagaloa Matua, o ia lea na omai faatasi lava ma lona vai ma tuutuu ane i Saleaula ae alu Tagaloa Matua, ua nofo mai lea itu ia Solaua i tua o Lufilufi. O le nuu mavae e atoa i ai aua Tapaau ma Aiga e pola puipui aua Lufilufi. O le aso, talofa e, na solosolo tao ina ia mafai ona aea le olo. Ua ane, ua matou matauina lea ua ta faalii, aua ua motu le soa, ua talofa e, o lea ua tuua le Malo, aua ua lagia Falefatu. Ua lagia Falefatu e afio ai le matua ia Tufaeono, ia ae tainane foi e afio ai Asi, ia faapea foi ia le afioga ia Papu. Alaalatai ai Manogi ia Manu, ia faapea foi le Gafa, ia aemaise Tuapa. E pola puipui aua aiga ia. Te i ane tou fesili po o fea agai mai ai lenei faigamalaga. O Gagaemauga ma Gagaifomauga, e tasi lava i laua. E tiga na malulu le tioga, sa faasausau le tama lele le uluai alii, e se i tausaili ma tausaili ma tausaili pe tua i le a le Malo o Samoa. Faafetai le uluai alii, e le pogisa le silasila a le Afioga i le Taitaifono, le susuga i le Laaulialemalietoa. Aisea? Sa mafai ona va le fogavaa, ae sa e faamaopoopoina ina ia mafai ona maua le aso, le aso o lou Malo ua saili, na e saili le poto, na e saili le malulu, na e saili le vevela. Mafuaaga na ne i tou fesiligia le susu mai o le susuga i le Laaulialemalietoa. O Lavea ma Saleaula, e tasi lava i laua. Lea ua matou omai ai, mafuaaga lena, le afio mai ia le Afioga ia Lavea po o le fetalaiga ia Lavea o le tulafale na mua i malae i ou tofiga. A o lea foi ua matau, o le Afioga ia Namulaulu po o le fetalaiga ia Namulaulu. E i ai lea o se matou faamatalaga Namulaulu, e tasi lava i taua. Ina ua malepe le falealii o le Malietoa, pei o au na ou sau fai atu, oso le paupau, ta o saili malo. Lea ua mafua ai ona ta see faatasi. O le taumafai atu o le susuga i le Laaulialemalietoa, o ia o le Taitaifono, lea ua faamatala atu. E amata mai lava i le piupiuvae e oo i le tumutumu o le ao, tatou te aiga uma lava. O fea ea o le a sui ai mapo le Leai, e tasi lava i tatou. O mafuaaga na o le matou savalivali mai, taumafai atu le susuga i le Laauli o le Malietoa, ina ia faailoa atu o lo o i ai le Taitaifono, o lo o i ai tapuai mai le Afioga i le Tamaitai Palemia, o lo tatou Malo o lo o i ai nei, aua le aso. E taua ia i matou ia le toeaina o Tagaloa Matua. Taua aisea? Aua e matua i ai le puu e fesili i ai ina ia manuia ai Samoa e le gata Fale Fatulei, faapea foi Paipelei, ia tainane Finau, tatou te usu vai i ai ina ia manino le punavai e punavai. Lea o le a taumafai atu ia le Susuga Laauli Malietoa ma le matou savalivali mai.